Ur ẓriɣ ansi d-kkiɣ, wala s anda tedduɣ. Mi kkreɣ ad steqsiɣ, ad afeɣ liḥala tluɣ. Amzun seg igenni d-ɣliɣ, ccah deg imi tettuɣ, ccah deg imi tettuɣ. Muqleɣ tamurt umaziɣ, Yugurten walaɣ udem-ik, nnesma-nni n wanda lliɣ, ḥulfaɣ isem-im. Tabrat-ik segmi tt-ɣriɣ, ferḥeɣ imi lliɣ d mmi-k. Ferḥeɣ imi lliɣ d mmi-k. Ur ẓriɣ ansi d-kkiɣ, wala s anda tedduɣ. Mi kkreɣ ad steqsiɣ, ffeɣ liḥala tluɣ. Amzun seg igenni d-ɣliɣ, ccah deg imi tettuɣ, ccah deg imi tettuɣ. Beddeɣ di tiɣilt sawleɣ, tiɣri-w tuli ɣer wagluy, kneɣ-d ul-iw ad sleɣ, allaɣ la itezzi irennu. Tḍal ɣer lqebla muqleɣ, tumer-iyi tenna-k cnu, tumer-iyi tenna-k cnu. Ur ẓriɣ ansi d-kkiɣ, wala s anda tedduɣ. Mi kkreɣ ad steqsiɣ, ad afeɣ liḥala tluɣ. Amzun seg igenni d-ɣliɣ, ccah deg imi tettuɣ, ccah deg imi tettuɣ. Mazal ad neɣz ad nmuqel, ad nelḥu ad nesteqsi, ulac tardast ur nezgal, nsiɣ tafat ma texsi. Ad naɣ Lkenz n leɛlam, ad nɣer umi sul ansi, ad nɣer umi sul ansi. Ah, magnifique. Tanemmirt-ik aṭas. Bravo. Formidable, formidable. Tanemmirt a Ǧerǧer, c'est très gentil. Ur ẓriɣ ansi d-kkiɣ, wala s anda tedduɣ. Berka-ken. Ad wen-d-rnuɣ yiwen usefru n Ben Muḥemmed, ma yebɣa ad d-yemmeslay Kamal qbel, ad s-nefk awal i Kamal. D'accord, juste de passage kan pour vous saluer, pour Ah, bah, c'est gentil, ça, c'est avec un grand plaisir. Merci beaucoup. Tu peux rester, Kamal, il n'y a pas de souci, hein. Tu peux rester parmi nous. Formidable, c'est vraiment un plaisir. C'est toujours un plaisir quand j'entre sur TikTok, c'est-à-dire, je vois le travail que tu fais, c'est-à-dire le contenu que vraiment c'est formidable. C'est-à-dire, pour moi, c'est pas une perte de temps d'assister à des lives d'Aglan parce que à chaque fois que je viens, j'apprends des choses. Non, merci beaucoup, c'est sympa. Ula d kečč, ula d keččini tgerrzeḍ-as-d les lives, mnin dak. Quand il y a pas de gros mots, oui, c'est bien. Mais معليش, c'est bien, tu casses les tabous. Chacun son style, hein. Yal yiwen s style-ines. Tanemmirt-ik a Kamal, reste avec nous. Ad wen-d-rnuɣ yiwen usefru n Ben Muḥemmed, ixdem-it di Montréal, sur scène. Ad ɛerḍeɣ ad wen-t-id-ssiwḍeɣ avec ma douce voix de casserole, hein. Allez, fermez vos micros. C'est parti. Yeqqar-as: anida llant tudrin isefḍen imeṭṭawen, anida llan ixxamen yulin s ifassen ilmawen, Anida tella tewwurt i d-itellin deg wudmawen? Anida tella tejmaɛt ideg atmaten d atmaten? Anida llan leɛwanṣer, tibḥirin, timẓin, irden? Anida llan iberdan issefraḥen imsefriden? Anida llan isulas yeṭṭfen axxam n lejdud? Anida llan ikufa yessennecraḥen leɛyud? Anida llan icbula, wid akken i s-yecbeḥ waddud? Ad ṛbun ttṣfiqa. Tanemmirt, tanemmirt. Non. Ur ttuɣ ara. Ur ttuɣ ara. Ur ttuɣ ara. Mi ara d-iɛeddi uberraḥ, ad d-issiwel ɣer lewteq. Ur ttuɣ ara tameɣra s ifeckiḍen d lesfenǧ izewweq. Ur ttuɣ ara lemtul-nni imusnawen iẓran azal n lmenṭeq. Ur ttuɣ ara ayen akk i lḥiɣ i leḥfa, izilan d ideflawen. Ur ttuɣ ara tizyiwin, widak n ddir d widak ukud imeksawen. Ur ttuɣ ara tamda n iger mxebbaḍ di tiwiziwen. Ur ttuɣ ara ass amenzu anegzum n waḍil, ur ǧǧiɣ ass-nni bla ɛdaz. Ur ttuɣ ara alqas-nni zdat tewwurt s uglaf d uɛekkaz. Ur ttuɣ ara ass-nni mani yenna yemma tenna: "Ass-a a mmi tewwḍeḍ-d argaz." Ɛṭuna ttṣfiqa. Dayen kfiɣ. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-im. Asefru n Ben Mohamed, toujours. En tout cas, je suis pas d'accord yid-m, ma ara k-tini voix de casserole, bien au contraire, la voix n Daglam, quand même, waouh. C'est vrai ? Ça, oui, oui, oui. Mazinga yeqqar ur tuklaleḍ ara ad d-tuɣaleḍ, ruḥ, rwel, ur d-tettuɣal ara. Amazing, la fois, il a raté le rendez-vous chez l'otologue, bah, c'est pour ça, apparemment. Il est jaloux, il est jaloux. Ah, ttasem yergazen si tlawin. Sir iḥemmel lǧens, Laṭif, mliḥ, mliḥ, atan inna. Amek? C'est normal, am d-yini telha, iḥemmel lǧens n Laṭif. Eh, bah, heureusement, d lǧens n Laṭif, mačči d winna nniḍen. Mačči am nekk, mačči am nekk, voilà. Cwi. Einstein l'a dit, Einstein, je sais pas, je vais paraphraser, je me rappelle pas des mots qu'il a dit, mais la compagnie de femmes, rien ne pourrait remplacer la compagnie de femmes pour un homme, hein. Et je ne sais pas inversement, est-ce que pour la femme aussi, ça a le même, mais ça, ma ara teḥḍer tmeṭṭut, par sa présence, hein, sa présence, c'est-à-dire, rien que dans la discussion, c'est vraiment, tettras-d lehna, tettras-d lehna. Ça apaise, ça apaise les esprits, oui, c'est vrai. Nekkenti neɣleb la musique, qqaren-ak la musique adoucit les mœurs, finalement, tilawin qui adoucissent l'ambiance. Anda tili tmeṭṭut, ma tecfam, ad ken-id-smektiɣ, twalim zik tilivizyu lǧazairiya tameɣbunt. Mi tesɛedday les films western, les films-agi akk censurés, nettraǧu akka kiki melmi ad d-tennulfu tmeṭṭut di l'action. Ma ulac tameṭṭut, yecmet lfilm. Est-ce que tecfam-as i le détail-agi neɣ d nekkini kan? Xaṭer nitni twalam ttextiren-d les films i yergazen akka, zeɛma l'action, film policier, film cowboy. Eh ben, nettraǧu kan akka melmi ad d-tban tmeṭṭut di l'écran, wayi akken ad nefreḥ. Tettawi-d sser i lfilm-nni, ternu-yas-d aṭas. D lferḥ. Mi nekk bɣiɣ ad s-d-rnuɣ i wagi d-yenna kan Lbacir, yenna-yak on est toujours bien, mais ça dépend avec qui, a Lbacir. Yella wergaz ad t-id-tafeḍ akked tmeṭṭut, ad yerwu ṛṛay-is, et vice versa. Donc, ḥader ad k-yeɣleḍ zzman. Oui, aussi. Ah, tura, ça dépend. Kečč i yextaren anda ukud ara tiliḍ, tzemreḍ ad d-terreḍ, hein, tu peux vomir facilement. Oh, pas de façon. Tarewla. Iwɛer. Iwɛer, ma tebɣiḍ ad d-terreḍ ula yedder ara. Bṣaḥ, pas de façon générale, globalement, kayna, mais effectivement, il y a des cas particuliers, anida tarewla tenfeɛ bab-is, xir, awd yawi Rebbi aseɛdi, voilà. Mais généralement, xaṭi, xaṭi. Généralement, c'est vraiment, quand même. La présence féminine, ça ramène une chose qu'on appelle la paix, la paisibilité. La paisibilité. I kečč a Lbacir, est-ce que tufiḍ-tt-id la paix-agi, axaṭer aṭas ay tt-tettḥewwiseḍ? Est-ce que tufiḍ-tt-id, neɣ mazal-ik ad tettḥewwiseḍ? Non, j'ai cessé de chercher, hein. J'ai cessé de chercher. Bonne réponse. Bonne réponse. Carrément. Excellente réponse. Désolé, peut-être que ça va être en contradiction avec tout ce que j'ai avancé, j'ai cessé de chercher, parce que, voilà, ur d-ufiɣ ara, c'est pas faute d'avoir, hein ? Nekk ssneɣ tufiḍ-d, neɣ lexbar, neɣ ur iṣeḥḥa ara lexbar. Ulac, ulac, ulac ṣṣeḥḥa. Non, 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 ma akken i tesliḍ, awa, tesɛiḍ un problème d'audition, imala. Ɛeddi kan, ɛeddi, balak. L'otologue, juste kan ṭṭbib imejjan, c'est pas l'ORL, hein. Juste ṭṭbib imejjan, parce que de un, ad k-qqaren belli Taninna-nneɣ tesɛa, amek as-qqaren, la voix-ines casserole, un truc comme ça. Là, c'est faux. C'est totalement faux. Bien au contraire, la voix n Taninna-nneɣ, elle est bien audible, bien audible et bien, comment dire, d afelleq, d taḥnint, akken i qqaren, ur ẓriɣ ara, s teqbaylit d taḥnint, la voix d taḥnint, neɣ. Tanemmirt-ik. Ṣṣut lḥanin. Voilà. Tanemmirt-ik. De ça, cerise sur le gâteau, le discours n Douglas, il est tellement positif, il est tellement positif que, waouh, waouh, yiwen ma yella ça va pas, si sel, ad yuɣal ça va. Voilà. Tanemmirt-ik, Ccix Lbacir, kečč d ccix n TikTok, hein? Tu es un doyen de TikTok. Tanemmirt-ik, ad neɛreḍ amek ad nawi akk, ad nessefreḥ akk imdanen sya u sya. Nekk, j'adore la poésie, hein, mlin-d akka kiki de temps en temps, xeddmeɣ-d sridat f la poésie, ɛerḍeɣ amek ad tt-id-ɛiwdeɣ à ma façon, ttakeɣ-as-d ṛṛuḥ à ma manière. Acu kan yewɛer ma tettaruḍ akken ad tt-id-ɣreḍ s teqbaylit. En fait, beaucoup plus de l'écoute, nekkini smeḥsiseɣ, u ttɛawadeɣ-d, je m'entraîne à la maison, bac akken ad t-id-awiɣ akken iwata. J'adore la poésie kabyle. D ayagi i ɣ-d-yeqqimen. Awa yafen, j'ai pas eu la chance ad ḥefḍeɣ neɣ ad lemdeɣ les poésies n temɣarin n zik. Jida temmut lliɣ meẓẓiyeɣ. Timɣarin akk n zik ruḥent, cfiɣ kan ɣef lemɛun, lemtul d wawal, mais acewwiq akka neɣ asefru ur cfiɣ ara. Ugmeɣ-d kan akkagi cwiṭ kan akkagi sya u sya. En fait, nekkini d tagujilt la poésie. Ctaqeɣ, ur d-ufiɣ ara yemma tettcewwiq akka, am temɣarin n zik. Tekkat-d kan s lemɛun kan akkagi. Wagi cfiɣ. Donc, teqqim-iyi, c'est une soif. Donc, anda ufiɣ un poème, j'adore. Ilaq ad t-id-sbeggneɣ, ilaq ad t-id-ɣreɣ. Voilà. Donc, voilà, voilà. Qu'est-ce que, d acu tzemrem ad d-nernu nniḍen? Atan le live iruḥ, yuɣal d asefru. Maɛlic, liberté d'expression, win yebɣan ad d-yernu kra, neɣ win yebɣan ad d-yali, ad d-yemmeslay. Bdiɣ-t-id seg yinin, mi t-id-bdiɣ akken, c'était un peu hard. Yewɛer ciṭuḥ, parce que sbeggneɣ-d arrac ttrun. Ttrun, xaṭer kkaten-ten s utuyyu akken ad slemden Lqur'an. Donc la vidéo-nni ça m'a touché, dɣa xedmeɣ-d fell-as srid. Acu kan arraw-nwen, kenwi ma teẓram belli ttwawten akken ad ḥefḍen awal n Ṛebbi, c'est bizarre, amek ara tewteḍ aqcic. Umbeɛd mi nudaɣ ufiɣ tella l'aya lqur'aniya d-yettmeslayen ɣef wayagi belli اضربوهن على 10. Voilà. À 7, ilaq ad s-teslemdeḍ, à 10, il faut le frapper. Donc, yeqfel useksut. Yeqfel useksut, malheureusement. On n'a rien à dire, puisque nitni ɣur-sen akka c'est normal, le fait de frapper un enfant pour lui apprendre les versets sataniques, entre parenthèses, tanemmirt. Merci pour la visite, a gma-tneɣ Kamel Soutra. Merci. Même le pseudo-inek, il est original. Amazing, إليك الخط يا صديقي العزيز. Sɛiɣ ṣṣut dagi, suref-iyi, ha? Ulac fell-as, c'est pas grave. Yella wi yebɣan ad d-yali, ad d-yemmeslay, ad d-iqeṣṣer, ẓriɣ win yestufan, ma yella ugawa dagi. Srid atan ɣur-wen, le live est à vous. Yella wi yellan neɣ ulac? Allo. Yiwet temɣart qqaren-as Nna Malika, tesɛa yiwen usefru igerrez. Je vais ad ɛerḍeɣ amek ad t-id-ssawḍeɣ. Teqqar-as: lukan ad ɣ-tezzem lqaɛa, lukan ad ɣ-tezzem lqaɛa, f lxir i ɣ-d-tefka, limer lukan nessen deg leḥsan, zik-nni ulac ṭṭebba, d taḥcict n lexla i tessawal d ddwa imuḍan, zzeɛfran, jjaɛdan, i yeǧǧerḥ d amagraman, kul imɣi deg-s lfayda. Amuḍin yeḥla, yis-s i ttdawin at zzman. Ass-a teɛreq-aɣ laya. Je suis pas d'accord. S lkaci nebda nettmettat mebɣir lawan, ayen akk i ɣ-d-yefka ugama. Nesḥedq-it yerɣa, ayen akk i ɣ-d-yefka ugama, nesḥedq-it yerɣa, nesḥedq-it yerɣa, yerra-t umdan d iḍumman. Donc, asefru-agi yettmeslay ɣef les plantes, ɣef ugama, voilà, ttdawin yes Leqbayel zik. D tidet, le pissenlit, la menthe, leḥcawec-agi kulli, d'ailleurs, ma teldim la notice, n wass-agi tura ttdawin beaucoup plus bio, s les plantes. Moi, je trouve qu'il est pas mal, acu kan mi d-tenna laya, j'ai pas accepté. Ur ttqbileɣ ara awal-agi n laya. Azul ay agawan at Masensen, iga udem-ik ccuq, amek i tettiliḍ? Azul a Taninna, Mizing, azul akk i kunwi d kunemti, wigad akk ad d-iṭṭafaren akk srid-agi, ad asen-iniɣ akk azul d irgazen d tilawin. Tanemmirt i kunwi akk i d-isteqsayen, ssarameɣ ɣer lebɣi-nwen akk i tettilim tgerrzem akkulli, siwa ayen yelhan i d-yeḍran akk yid-wen, d ayagi ssarameɣ. Azul a Taninna. Azul ay agawa, azul. Ansuf yes-k ay agawa. Acu tenniḍ ihi? Aql-aɣ nṭenṭun. Amek i teqqareḍ akken kečč? I wat Kanada, amek ttilin? I wat Kanada. Suref-iyi kan, sɛiɣ ṣṣut dagini. Ih, ulac fell-as. Azul wigad akk d-iqqaren akk azul akk di les commentaires, ama d kunwi, ama d kunemti, ansuf akk yes-wen, azul akk kunwi d kunemti, tanemmirt. Atan yerna-d Iyawah, azul a Iyawah. Wa, rebonjour, Tanina. Azul. Mazik. Non, mi d-tudreḍ leḥcawec-agi a Tanina, tesmektaḍ-iyi-d yiwet la blague. Inak yiwen yezweǧ di tmurt, iruḥ syagi, yewwi-d yiwet si tmurt. Am Mazing tura, ma iruḥ ar tmurt, ad d-yawi yiwet si tmurt. Premier jour, texdem-as-d tibidest. Deuxième jour, taga. Troisième jour, taɣiɣact. Quatrième jour, tenna-yas, tecḍa argaz-iw, lweqt-nni tafsut. Ini-as, anef kan ass-agi ad kseɣ di berra. Tgerrez. Eh oui, lemɛun akk n zik. Lemtul akk n zik, akka, sɛan akk lḥikma, akken qqaren akken s tɛerbubt. I kečč ay agawa tesɛiḍ kra n usefru? Ah, agawa-nneɣ yessefray. Ḥadret ad ken-yesseɣleḍ, ad wen-d-yini icennu kan, yessen isefra. Ssarameɣ ad tgerrzeḍ yiwen. Belli d tadwilt i isefra ass-agi, neɣ amek? Nebda-tt-id akka, tuɣal Ben Muḥemmed-nni yewwi-yaɣ contre-pied. Ah, nekk ur ssefraɣ ara ɣef ddunit, ssefraɣ ɣef Muḥemmed, ḥebseɣ din. Akken i k-yehwa, akken i t-id-tewwiḍ igerrez. Tura ad nettɛawad ar yiɣsan tiwwin. Ukan limer yella umaynut, ad nawi amaynut, asmi d winna kan i yellan, voilà. D win i nḥemmel. Ur ad rẓen Lmeɣreb, yerna ur ad ṭṭisen warrac. Lbuqalat, las. Nniɣ ɣef Muḥemmed ay ssefraɣ, mačči ɣef wayen nniḍen, limer ɣef wayen, limer ɣef Mulud Mɛemmri, limer ɣef Mulud Firawun, limer ɣef Lwennas At Lewnis, tili ad ten-id-nini wicqa. Imi ɣef Muḥemmed ay ssefraɣ, acu ara d-tiniḍ, ur ad rẓen Lmeɣreb, acḥal? Acḥal i sen-mazal? Il est 18h50, yedda neɣ mazal? Wa mazal, waqila, werɛad. Ihi, ulamek, la yumkin. Iǧuz. Ar d-rẓen Lmeɣreb s ṣṣeḥḥa-nsen, s tezmert-nsen. Syin akkin ma yella ad nuɣal ad nessefru f Muḥemmed. Asen-d nestufu. Acu tenniḍ ay uẓar, ma tebɛeḍ srid-agi si tazwara, ma akken twalaḍ, Ur skiddibeɣ ara, ur d-ḍfireɣ ara. Walaɣ-d seg inna sbegneɣ-d la vidéo, i wwin lecyux-agi n Waɛraben, wwin-ten ar Bgayet, ar tesdawit, ay agawa. Tu imagines, xedmen-asen la conférence en plein air, a Remḍan, deg yiḍ. Asen-ttmeslayen ɣef Ɛezrayen. Hein? Les futurs docteurs, les futurs ingénieurs, wwin-asen ccuyux, ça pue, hein, ça sent mauvais, nekk ad k-d-inin, vraiment, mi wwḍen, yerna yella lɣaci, ddeqs i yellan, les étudiants, smeḥsisen, s la baffe, s la sono, s umikru, asen-d-yettmeslay ɣef Ɛezrayen, les étudiants en médecine. Ih, seg yiwet tama s-nettmeslay ɣef Ɛezrayen, seg yiwet tama yal ass ad ttmeslayen yergazen akked tilawin si rruqyat. Ur ẓriɣ ara ma teslam-sen-d iḍelli, temmut yiwet tmeṭṭut, axaṭer sserwan-as rruqya. Asmi tt-wwin ar ṭṭbib, ar dqiqa taneggarut, c'était trop tard, dayen, ifat lawan-nni qqaren. Acimi? Axaṭer tuɣal rruqya d tinna i d la médecine moderne di Lezzayer, ma yehwa-yawen, la médecine moderne d rruqya. Yerna tura rruqya, am akka akk twalam, mačči s wank i iwalan, c'est des séances. Rruqya n ssaɛa, rruqya n snat swayeɛ, rruqya à domicile, avec des grands déplacements. Nnefṣ n wass, azgen n wass, tameddit, ṣṣbeḥ, c'est des tarifs différents, c'est des options à kulli. Attan amek tuɣal rruqya, la médecine moderne en Algérie en 2026. Incroyable. Donc, ugad gis n-iwwin leccyux lǧameɛ à l'université, bah oui, atan inna. Acu n ttawil i ilaq ad tesxedmeḍ i wakken ad terreḍ imdanen d zzwayel? Amek? Il faut mettre les moyens. Donc, ils sont en train de mettre les moyens. D ayagi ad twaliḍ. Dans l'université quand même. Acimi? Axaṭer un universitaire, un bac plus 5, yeḥḍer di baba-s, mi s-yenna i yemma-s, waqil ad kem-nawi kan ar ccix n lǧameɛ ad m-d-ixdem rruqya, tenna-yas-d, yerbeḥ ay argaz. Yenna-yasen, ihi kkret, siwlet i uṭaksi, ad nawit yemma-twen ar ccix n lǧameɛ. Et ça passe. Ccix n lǧameɛ, il encaisse, hein, il encaisse, am qqareɣ am akka ad am-d-iniɣ, c'est des séances d'une heure, de 2 heures, une demi-journée, une journée, la nuit, c'est des tarifs différents, hein. Yal ci s ssuma-s. 2026 en Algérie. Awal atan ɣer-wen. D axeṣṣar. Tanina, asmi ḥebsen Lwennas, isem-is winna ixeddmen ɣef tmaziɣt, akk ɣef l'histoire. Yunes Adli, di café littéraire di Bgayet, bac ur ixeddem ara la conférence. Une semaine après, wwin-d winnat, Ali Belḥaǧ, ar café littéraire. Ça fait un moment, hein. 3, 4 ans, yagi ar deffir, hein. Il n'a pas le droit ad yexdem une conférence Yunes Adli, bah, Ali Belḥaǧ ixeddem la conférence-ines akken i s-yeɛǧeb. Donc, ulac acu d-yeqqimen, hein. Ma d rruqya-agi d-yeqqar winat, Ugawa, yella yiwen dagi, amek i s-qqaren akken i Dda Racid, d amɣar, ixeddem rruqya à distance, di TikTok. TikTok, ad k-d-yerqi, ad txellṣeḍ, rruqya à distance, même à distance xeddmen-tt tura. Di TikTok, ad k-yerqi. Awal-iw ar dagi. Ils emploient les grands moyens. Atan dagi di Draɛ Lmizan aussi, atan bdan lhujum ayenni, hein. Voilà, walit lɣaci, walit acḥal n lɣaci yettabaɛen tura wigad-agi. Voilà. Bqa ɛla xir, ay Aqbu. Lmizan-inek, Saɛid Saɛdi, asmi yexdem la conférence, asmi yexdem akken la campagne électorale-ines, 91, asmi tt-yewwi lfis. Sa dernière campagne, yexdem-itt di Wehran. Après, mi d-ffɣent, mi kfant les élections, yewwi-tt lfis deg winna di Draɛ Lmizan à 100%. Yenna-ak nruḥ ad d-nawi Wehran, wwin-aɣ Draɛ Lmizan. Ula d Tubiret truḥ aussi, hein? Kif kif. Ah, ɣer Bgayet, tura d Bgayet, les ciblés. Ouais, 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 truḥ akk, même Tizi, même Tizi. Ouais. Sagi heddren akk s taɛrabt, lḥiǧab, ičumar, les jeunes akk ttalan. Ayen i yellan. Après, akken iqqar ula d Muḥya, win iwet Rebbi, ul-is deg-neɣ d Rebbi. Exactement. Ouais. Eh oui. Nniɣ-as a Tanina, nniɣ-as, nebrek yezzi fell-aɣ wagu. Nugi ad nekker ad neddu di lǧerra n wid yezwaren. Neɛceq di qelhu wellahu. Nesbur s ddin uɣurru, d tifetwa i ɣ-yeččuren. Nesṭuqqut awal, nettsuɣu. Nettmeslay, nettzuxxu, nekni ikufan d ilmawen. Iyaw ay aytma ad nekkes azaglu. D yiman-nneɣ ad tt-nefru, si lmut ulac win i d-yuɣalen. Tidet telha d ddwa ḥellu, lekdeb zdat-s ad yeɣbu, d azref ara d-ibanen. Win umi yezdeɣ deg wul burku, ɣer Ccam ad yekker ad yelḥu, at Ɣezza ad t-qeblen. Tanemmirt i kunwi d-yeslan. Nniɣ-awen yessefray. Tanemmirt-ik a Igawa, bravo. Nniɣ-awen yessefray. Mazal, mazal yeččur ukarni-is, je pense. Aṭas, aṭas i yettaru Ugawa n At Masensen. Magnifique. Nniɣ-awen kkret ad neddu. Amek akken i tt-id-tekfiḍ a Igawa? Taneggarut-nni? Wid umi yezdeɣ deg wul burku. Ales-as-d, ales-as-d i tikkelt nniḍen, ttxil-k. Nebrek yezzi fell-aɣ wagu. Nugi ad nekker ad neddu di lǧerra n wid yezwaren. Neɛceq di qelhu wellahu. Nesbur s ddin uɣurru, d tifetwa i ɣ-yeččuren. Nesṭuqqut awal nettsuɣu. Nettmeslay nettzuxxu, nekni ikufan d ilmawen. Iyaw ay aytma ad nekkes azaglu. D yiman-nneɣ ad tt-nefru, si lmut ulac win i d-yuɣalen. Tidet telha d ddwa ḥellu, lekdeb zdat-s ad yeɣbu, d azref ara d-ibanen. Win umi yezdeɣ deg wul burku, ɣer Ccam ad yekker ad yelḥu, at Falisṭin ahat ad t-qeblen. Tanemmirt-ik. Ma d bab tudert, bab tudert d lkamel. Ulac ayen fayeg yeɣfel, weḥd-s i ixeddem ccɣel-is. Mačči ɣef Muḥemmed i yettkel. Bu tatut d leǧhel, akken ad yessiɣ awal-is. Netta ɣur-s kullec yeshel. Ayen yebɣa ad as-yessiwel, d umatu ad d-yeḍru lebɣi-s. Awal n diri ihi fiḥel, axir ad nezwir leɛqel. I wakken ad nefru ccɣel-is. Waw, bravo, tanemmirt-ik aṭas. Wid neɣ win yebɣan ad iyi-inker, win yebɣan ad iyi-inker, yif-it ma yeqleb iḥekker, ma d yir awal messus. Ɣer deffir ad yaker aḍar, amezruy ad t-iɣer, nekk ay ayen i d-bedreɣ drus. Ddin i ɣ-yewwin deg uxeṣṣar, tineslemt i d aɣ-yewwin deg uxeṣṣar, d lweqt ad as-nwexxer, ddunit fell-aɣ ad tifsus. Wid umi tt-ikkes leqder, xas ad bdun ajedder, ẓriɣ izdeɣ-iten ssus. Atan ihi. Ah, bravo, tanemmirt-ik aṭas. C'est magnifique. Kečč i ten-yuran wigi a Igawa? D lweḥy aṛebbani. Zeddig-d, bravo. Barkabil. Nniɣ-awen yessefray, ẓriɣ belli yessefray. Acu turiḍ nniḍen daɣen? Atan tebdiḍ, atan d lmeɣreb, ayen ma tebɣiḍ ad tdimariḍ. Rnu-yaɣ-d kra. On va les enregistrer. Ad ten-enregistrer irkelli, ad ten-id-nezzuzer. Uriɣ taktabt yettgallan s idammen, yeččuren d ayen iqebḥen, ɣer twakksa n sser tezwar-iyi. Acḥal tenɣa n yemdanen, tecmat wid i tt-yifen, s yir awal tregm-iyi. Tsemma-yi Nna Ǧasun, qaqaḥ yettfuḥun, mlet-iyi ma lhant-iyi. Bu tilkin izedɣen aqiḍun, bu ilefḍan ameɛfun, iqjan isseglafen fell-i. D uday neɣ d amasiḥi, ad yidir d adimmi, ddaw leɛnaya n yineslem. Ad ittxelliṣ tabzert ur d as-nehwi, s ufus-is ad tt-id-yawi, mi tt-yefka ad yettwacelgem. Win ur numin ara s tektabin igenni, fell-as lmut ad nadi, aqerru ad as-yettwagzem. Ɣurwat ad tɣilem d lemɛani. Iles-iw awal ur t-id-yerni, Allah s ṣṣurat ttuba yeḥkem. Yemma-k, yemma, weltma-k, weltma, yelli-k, yelli, tameṭṭut-iw, ad tmeṭṭut-ik. Ad tt-yawi yineslem d lɣanima, d amur-is di ssabiya, anida yebɣa yessegn-itt. Mi tekfa ussan n tarda, zeddiget s ṭṭahara, yekkes-as ɛeryan inher-itt. Lebɣi-s seg-s mi t-yeqḍa. Ad s-d-teggri am tɣawsa, melmi s-yehwa yezzenz-itt. Yedhem uzger s aẓeṭṭa, innegdam. Tennegdam lḥerma, isnegdam lḥerma, Muḥemmed s Allah iḥell-itt. Arraw-iw, arraw-ik, neɣ arraw-nwen, ur sen-d-ittɣimi wazal, ad nzen am lmal di leswaq n nnixasa. Seg imi asen-ittwikkes wawal, tafat fell-asen ur d-tḍal, ad ten-issendeh ccmata. Ayla-w ad yuɣal d lanfal, d amur, igujal d tuǧǧal, ad tettwaṭebbeq ccariɛa. Yuɣal wayen n dir d leḥlal, yenfa iɣab lmuḥal, Muḥemmed seg-s itekkes xemsa, tagi d ṣurat Lanfal, mi ferqen Allah ittekka. Tanemmirt. Ṭṭfet, ah. Waw, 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 wagi d tafasir ay agawa. Ba, ba, ba. Ibnu Kathir. Ay, iseḍsi-ten-id wawal-nni n qaqaḥ yettfuḥun. Eh oui. Wagi d agawa. Tanemmirt-ik. Akka i d-nnan dinna Jasun. Akka. Inna lmucrikun ana Jasun. D asdegdeg, bravo, tanemmirt-ik aṭas. Ad as-d-yernu tagiṭart ugawa da. Ilaq un fond de musique, un fond de musique. Allah, Allah d bu tselleqbatin. Ittmeslay ayen ur nemɛin, Qurayc s rregmat i d asen-d-yerra. Abi Lahab tameṭṭut-is di sin, inɛel-iten ar ass n ddin, ṛṛuḥ-nsen ur isteɛfa. Ineslem, ṣṣbeḥ meddi ad ten-ittqejjim, ad d-issekfal lmegtin, s tebbet yada i yettẓalla. Tagi d ṣurat Lmasd, ur telli deg-s ṛṛeḥma. Awal n yiwet tmeṭṭut rxis. Awal n yiwet tmeṭṭut rxis, Muḥemmed akka i d-yenna. Awal n yiwet tmeṭṭut rxis, di lislam ur meqbul ara. Laqent snat lxalat, i wakken ad yesɛu lqima. D azgen n wawal n wergaz, alukan di ccada. Wagi akk cfu ḥfeḍ-it, atan di ṣurat Lbaqara. Suɣ fell-as, sefhem-itt, nnaɣ-itt, ma tugadeḍ seg-s kra. Deg wusu ḍerref iman-ik fell-as, ɛzel-itt, ur tt-ttnabi ara. Ma d tiɣrit xas wwet-itt, udem-is ur t-jerreḥ ara. Wagi qbel-it neɣ agi-t, atan di ṣurat Nnisa. Atan ihi wawal ɣer-wen. Tanemmirt-ik ay agawa. Ah, d azeddig. Tus, gezmeɣ amaṭṭaf i wakken ad yeqqim enregistré, akken ad t-id-nezzuzer akka ɣer zdat. Ssarameɣ ad tettenregistrem ula d kenwi, ilaq ad tezzuzrem awal-agi, ad slen akk Leqbayel merra anida llan. D tidet, tagi mu qqaren tidet qerriḥen. Voilà. D tafasir yerna s wazal-nsen. Bravo. Eh oui. Ati finalement yeshel ad t-id-tiniḍ s teqbaylit. Hey, maḍi, maḍi. Oui, acu kan d lɛar, nettsetḥi kan ad t-id-nini s teqbaylit, mais finalement kečč tufiḍ-as-d amek ara t-id-tiniḍ. Ih, ad t-id-tiniḍ akkagi. Par exemple, ma yella ad nettmeslay ɣef Muḥemmed, amek ad d-tawiḍ asefru ɣef Muḥemmed? Nekkini ufiɣ-as-d tawwurt, nniɣ-as lemɛacra-s d sut 20. Netta ineṣṣef 100. Yegla s teqcict n 9 snin, ur isetḥa si lmalaika. Xeddiǧa iɛeddan 40, nnan turew-as-d setta. Muḥemmed bu lǧehd n 30, aɣerda ur t-id-yeǧǧi ara. Lǧaryat mulk lyamin, isnagar yiwet tikkelt i ssaɛa. Ma rniɣ bedreɣ-d timɣarin, ad s-tinim agawa yebbehba. Yemmut yeǧǧa-d tesɛa tilawin. Allah f rebɛa kan i iweṣṣa. Yeǧǧa-tent-id d timeẓyanin, iseḥrem ur zewwǧet ara. Muḥemmed ul-is d bu tismin, iḥkem-itent-id ula seg uẓekka. Ma yesɛa cciṭan ddin, mlet-iyi ma mačči d wa. Inselmen dreɣlen ur ttwalin, ḥemmlen kan timucuha. Leqran leɛmer i t-ɣrin, awal ur d asen-tzemmreḍ ara. Ttuɣalen d lmufassirin deg yiwet n dqiqa. D lekdeb win ara d awen-yinin, agawa ur t-ttamnet ara. Imi ayagi atan akk yura di ssira nnabawiya. Ma yella ad nernu awal fell-as, ɣef Muḥemmed, taggara-s. Ad d-nini, nekk ufiɣ-as tawwurt syagi, tebda taluft ass n lexmis. Muḥemmed yuki ur yeṭṭis, yeḥṣa tewweḍ-d taggara. Aḥeckul i d-yufa deg imi-s, yefhem sser-is, d ssem mačči d ddwa. Wid iḥaren di lmut-is, d nitni i d-yufa s idis-is, Ɛica, Bubekkeṛ, Ḥefṣa. Bdan leɛyaḍ, yekker ddḥis, ur setḥan si Ṛebbi-s, rẓan-t ula di ccada. Yerfed Ɛumer ṣṣut-is, yemgarad d yiman-is, yenna-yas: "Kfat tira." Yal wa yesferfed ssif-is, yemmuqel anwa i d arfiq-is, mɣunzan ṣṣuḥaba. Muḥemmed yemmečč umur-is, yettwarkeḍ lqedr-is, Ibn Lɛebbas yenna-d Raziya. Letniyen, letniyen yewweḍ-d lajel-is, lamana tuɣal bab-is, di ssaqifa tebda lgerra. Ǧǧan-t ifuḥ weksum-is, nwan ad d-yeḥyu ṛṛuḥ-is, ad yettwarfed am Ɛisa. Ur ḥdiren ara di tenṭelt-is, ur ssudnen anyir-is, lmubaccirin s lǧenna. Yal wa yelha d yiman-is, Allah yuɣal deg dis, s akersi i teɣṣeb tazzla. D Ɛli i iqublen lmut-is, i yeṣren lɛar-is, deg yiḍ i t-yerra s aẓekka. Raẓiyat yawm lxamis. Yawm lxamis, yawm lxamis. Yawm lxamis, yawm lxamis. Igerrez. Seg i terram s aẓekka, mi tuɣal akk di tin lewrata, ufiɣ-as tawwurt daɣen, nniɣ-as, awer i t-id-yeǧǧa am mmi-s, tettwakkes-as lxilafa. Ɛezlen-t, ḥesben-t d arxis, imi yugi lmubayaɛa. Faṭima kksen-as lḥeqq-is, fkan-as abeqqa. Lewrata ur d-tettader isem-is, teksam-tt ccariɛa. Muḥemmed ur yesɛi awṛit-is, netta akka i d aɣ-yenna. Xas ulamma neḥseb-ikem d yelli-s, di ddin ulac lemzeyya. Seg imeṭṭi kfant wallen-is, Fadak ur tt-id-ṣaḥ ara. Yuɣal Ɛumer d axṣim-is, s tmes fell-as i yettgalla. Ddeɛwessu terza-d s axxam-is, tulwa tewweḍ tasga, lmut teẓẓel-d afus-is, teḍfer Muḥemmed s aẓekka, tegla s wergaz-is d warraw-is, aḥeqq abrid n Kerbala, Muɛawiya iweṣṣa arraw-is, jeddi-nsen d Umiya, Ɛutman rran-d ttaṛ-is, Merwan ben Lḥakem d netta ay d ssebba. Abubekar nɣan-as Muḥemmed-is, Abubekar nɣan-as mmi-s, di lǧifa n weɣyul i yerɣa. Win yeččan ad ixelleṣ mmi-s, ddunit akka ay tebna. Yal wa yekkat ad d-iban lḥeqq-is, wa d ssunna wa d cciɛa. Ddeɛwessu tufa abrid-is, ad temsenɣan s nnuba. Temzel tmeṭṭut s tadist, di Lmadina Lmunewwara. Lḥeǧǧaǧ ben Yusef d imeddukal-is, ihudd ula d Lkaɛba. Ur llint tfilellat wala abučennis, i d-iceggeɛ Allah i Abraha. Ben Zubayr, ur yumin ara allen-is, ṛṛjem ad d-iɣelli fell-as d ssixṭa, urzen-t ɛelqen-t seg iḍarren-is, s umesmar s asɣar yenta. Ibnu Kathir, aṭas i d-yeḥka, di Lbidaya u Nnihaya. Ben Laden, Ben Laden Muḥemmed d jeddi-s, Daɛec ṭebbiqen siwa ccariɛa, Marikan asmi akken ufgen wacciwen-is, si lǧihad d ḍḍaḥiya, rrebrab yesɛa laṣel-is, Leqran fell-as iweṣṣa, ǧihad u ṭṭalab ay d isem-is, mefhum di fiqh ssunna, tamurt-iw kecmen-tt-id yis, teẓram tin yeḍran d Dihiya, aksayl yewt ayen yellan di tezmert-is, Ɛuqba ur t-izgil ara, ass-a Biskra tettu isem-is, i bu welɣum tebna lǧameɛ. Win yebɣan ad yeldi imi-s, ad yazzel ad yessemsed tamusni-s, nekk la bibliothèque ɣur-i thegga. Tanemmirt i kunwi d-yeslan. Ah, bravo, aṭas. Tanemmirt-ik aṭas. Ah, c'est magnifique, formidable. S wazal-nsen, isefra-agi d-tewwiḍ, s wazal-nsen. Tanemmirt-ik. Imi d lawan imensi, d lifṭar, aṭas ay ruḥen ad ččen imensi. Acu tennam, ma tebɣiḍ ad d-tecnuḍ cwiṭ ay gar ma testufaḍ neɣ amazig? Ah, nekkini, je vais faire une petite pause. Xaṭer juste une petite pause kan. Ad ken-ǧǧeɣ ad tejjirim cwiya, les gars, di sin yid-wen. Tesɛam la modération. Agawa testufaḍ? Ma yella Maziɣ yesɛa timucuha, oui. Tufaḍ ay agawa. Xaṭer tura deg-s ma ṭṭaf ur ttmeslayeɣ ara yakk, kigi dans 15 minutes, 10 minutes ad d-uɣaleɣ. Tura ma yella 10 minutes, un quart d'heure, ad neṭṭef tama. Tanemmirt-ik ay agawa, atan yettekleɣ fell-ak. Axxam d axxam-ik, tesɛiḍ la moto, yak? Normalement tesɛiḍ. Amazing aussi, tesɛiḍ la moto. Ihi à vous de jouer. À tout à l'heure. Sɛiɣ. Ulac aɣilif. Tanemmirt. Ak yeqqar wagi d Znabiya, iyyaw. Ihi, ṣaḥa lmeɣreb-nwen, ṣaḥa Remḍan-nwen, ugad akk yuẓamen, ad sen-nini ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa lmeɣreb-nwen, s tezmert-nwen, ad yiẓid deg yimawen-nwen, ccah yehwa-yawen. Atan ihi. Tanemmirt-ik ay agawa ɛzizen, ssarameɣ asefru-agi yettwafhem-d. Lqafya-tagi akk i d-tesdulfaḍ keččini, ay tmeslaḍ s lqafya. Acu takk wayagi d anda ma Ɛni ad tura ay agawa. C'est les virgules. Justement, axaṭer aṭas i d-yettɛayaren. D Ḥamid s trumit, neɣ amek? Aṭas i d-yettɛayaren ay agawa, qqaren kečči mačči d amaziɣ. Deg ma ad d-tekkreḍ ad tettmeslayeḍ tarumit, tleɛbeḍ-tt dagi s trumit, dɣa nniɣ-as dɣa ad tt-ttiɣ s teqbaylit direct. Ay. Acu kkes-as akk les virgules-agi, oui, igerrez, igerrez, acu kkes-as les virgules-agi akk i s-terniḍ? Anta-tt les virgules-agi, xayen t-id-mleḍ. Akka, tutlayt-agi, am akka tettmeslayeḍ akka ar taggara-agi akk, yal awal s nneqṭa. Txuṣṣ, txuṣṣ, ur k-teɛǧib ara waqila tmeslayt-agi-inu. Akka tserreḥ, akka yella, akka igerrez. Azul fell-awen, a s-ini tin i yessinin ay agawa. Azul a Hinda, nsuf-itt. Atan asɣar ad yerbu. Ah, amazing. Ah, ṣaḥa lefṭur-ik ay agawa, ṣaḥa Remḍan-ik. Ssarameɣ teččiḍ akk cṭaḥ lqelb n lluc, cṭaḥ. Ma nniɣ-am yečča, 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 igerrez. Azul a Tanina. Ssarameɣ teččiḍ akk cṭaḥ lqelb n lluc, cṭaḥ zlabiya. Tura kan anda tettnuzu akk zlabiya, anda yettnuzu qleb n lluc, anwa tafeḍ d imezwura? D ikafriwen. Kečč i ixedmen di ddḥis akk, ad daɣen akk zlabiya, ad tenwiḍ akk uẓamen, amek akken i akk. D wid i yeṭṭamaɛen. Atna dagi, atna dagi, ma truḥeḍ ar lǧiha yakk n Barbès. Yakk n Barbès. D tidet, aw, d tidet. Acu, akk yettwabder akk wayagi yeqqim akk d udrig, ma tura ɛinani. Tura ɛinani. Ah, mi k-d-in kan ccix ad d-zwaren. A Massa, tewwiḍ-aɣ-d asefru, neɣ a Massa, kemm tewwiḍ-aɣ-d asefru ass-agi? Ah, nekk ur sɛiɣ ara isefra. Sari-d l'antipécriti, atan yenna-d xedmeɣ asefru fell-am, ẓriɣ ara. Yenna-d sraǧuɣ kan l'occasion lɛali wakken am t-id-yini. Axuya, ad t-id-nessali, ayɣer ala? Ah, nezmir ara k-id-nessali, aqtanin ara k-id-issali. Privé. Lkunt-inek privé, Kamal, ilaq ad tekkseḍ akken k-id-ssaliɣ, ulac, ur zmireɣ ara. Tanina. Azul a Linda, amek i tettiliḍ? Ça va, aql-aɣ tranquille kan. Tanemmirt-im, aql-aɣ ddeqs-nneɣ. Merci. Xaṭer nniɣ-d, je vais m'absenter quelques instants, ad ffɣeɣ ad d-uɣaleɣ, ǧǧiɣ-asen srid i Ugawa akked Amazing. Ad teǧǧeḍ Agawa akked Amazing, iḥemmel ad yi-d-iɛayer Ugawa-agi. Ilaq ad m-d-xedmeɣ une plainte officielle ass-agi. Yenna-d belli taqbaylit-agi tettmeslayeḍ akka txuṣ. Ma d Hinda-agi attan tedda-yas di lebɣi. Ur d-nniɣ ara txuṣ, nniɣ-ak-d trop de ponctuation. Txedmeḍ-as la musique Amazing, txedmeḍ-as la musique, ur nefhim ara yakk. F ayen i d-tenniḍ, d tarrawt i k-id-iwwḍen. Mi tt-id-fehmeɣ, voilà. Surfet-iyi ma d agella tameslayt i d-mmeslayeɣ ur telha ara i yimeẓẓaɣ-nwen. Ssarameɣ akken ad gerrzeɣ iman-iw seg ussan i d-iteddun, u ad ttmeslayeɣ tameslayt taqbaylit icebḥen, iẓewren, i yelhan i yimeẓẓuɣen. Tanemmirt s tussda. Akka d TikTok, akka takinon justice. Là, tu es chez TikTok, tu n'es pas chez la chaîne 2 kabyle, là. Akka i d-qqaren, iṣeḥḥa. Kina win Awal-agi d-tenniḍ akka iṣeḥḥa. Akini les nouveaux, isem-is, animateur-agi akk i d-yennulfan akk di la chaîne 2, akini akka i ttmeslayen, akini là, monsieur, tu es chez TikTok, donc arrête. Amek i s-meslayen di radio? Tura ma tebɣiḍ akka nessuter deg-k, amek s-meslayen di radio tis snat, atan ɣur-k. Ulac uɣilif, azul fell-awen ɣer tedwilt n wass-a, ssarameɣ s kra n win i ɣ-d-isellen ad ifreḥ s tedwilt-agi i d-newwi ass-agi, ad d-nemmeslay ɣef yiwen umeqqran, d ameqqran gar imeqqranen, imi qqaren Mass Agawa, Mass Agawa. Nniɣ-ak Amazing, tadwilt-agi nefreḥ yis, ma d kečč ur nefriḥ ara yis-k. Mi la wi k-iṭṭfen en otage, ini-aneɣ. Suref-iyi kan ad d-hedreɣ ɣef inebgi n lḥerma n wass-a, d win mi qqaren Agawa, d amedyaz ameqqran i iḥemmlen ad ixdem asefru ɣef Muḥemmed ucbiḥ n Nnbi i d-ittwceggɛen ɣer tmurt n Leqbayel, akken teẓram yessen ad imeslay taqbaylit, akka i tt-id-ttmeslayeɣ tura. Alu, alu, yewweḍ-aɣ-d usalli, yewweḍ-aɣ-d usalli d ajdid, tifesniwin atan ṣubbent-d ɣer snat tfesniwin ddaw ulac, ay Agawa, cukkeɣ ahat, cukkeɣ ad d-ffɣen yimdanen, wa d-inin anda yella. Amazing, ak-qqareɣ, mi la wi k-iṭṭfen en otage, ini-aneɣ-d. Ad ten-terreḍ. Tanemmirt, tanemmirt a Massa, atan ihi Agawa, awal ɣur-k, d kečč i d inebgi lḥerma n wass-a. Ihi, azul a Samira, aql-i ferḥeɣ imi lliɣ dagi gar-awen. Axaṭer waqil d Samira, neɣ mačči d Samira? Xaṭi, d tin imi qqaren Xadiǧa, ma tecfiḍ-as. Ihi, d Samira, axaṭer zik d Samira i yellan di radio tis snat, ziɣ tbeddel. D Sonia. Axaṭer zik nnuba-nni n Samira. Wa d tinna n Xadiǧa, ur s-tecfim ara? Sonia, ya Jawad, mačči d Xadiǧa. Ilaq ad d-tefkeḍ isem-is, isallen ɣef tignawt, la météo. Tifesniwin, nniɣ tifesniwin, atan ṣubbent ar snat tseddarin ddaw ulac. Acu ad d-rnu? Dinna ɣer-wen di Kanada. Tagnawt attan temmuɣben. Tagi d Kanada. Wallah, d tidak, d tidak ay Agawa, tifesniwin-agi n dagi. Nɣant-aɣ. Nekkni s teqbaylit neqqar-as taqejmurt n meɣres. Dagi qqaren-as di Fransa qqaren-as les giboulées de mars, waqilt. Donc, d win i d-yuɣalen. Nwan nefra-tt akked udfel ay Agawa, atan yeɣli-d ass-agi udfel nniḍen. Yeɛni, nettwaḥqar di tmurt-agi, ma nniɣ-awen, nettwaḥqar, yernu tḥeḍrem. Dinna tettwaḥqarem, ama d tigrest, ama d anebdu. Kla deg unebdu ay Agawa. Anebdu. Kla deg unebdu. Wacciwen. S wacciwen i tetteddu dinna tizit. Anɛam, ma tqerrbeḍ akka anda llan kra n waman, rrif n wasif, neɣ rrif n lac. D aman akk. Amnet-iyi ay atmaten, ar tizit di Montréal, xaṭer di Montréal i tella la communauté kabyle. Ma yehwa-yawen dinna di tizit tleḥḥu s la paille. Mi twala tizit ad tɛeddi s la paille akkagi, ur ttsetḥin ara. Mi ɛinan. Leḥya yernu kksen sser, kksen sser ɣef yimdanen. La paille, ad d-yawi takersit, takersit akk d cwiṭ n ṭṭabla, ad d-yas fell-ak, ad yeqqim, ad yessawal i yimeddukal-is. Tama, yeɛni, di Kanada, atan ssira teẓra, atan ssira teqqar, je confirme ay Agawa, elle est là-bas. Amnet-iyi ay Iqbayliyen, wigagi akk i yesɛan akk arraw-nsen, atmaten-nsen akk di Kanada, ar ila wayen f ara tesḥissfeḍ, acimi ma d-yaweḍ unebdu, dinna tizit tenced-d iman-is. Akka ad tru, ulac akka ad tḥebkeḍ, di tmurt ahat ad tḥebkeḍ tizit, di Fransa ad tḥebkeḍ tizit, ama s ucifuḍ, ama s ucifun, ama s, ma di Kanada, di Kanada, non. Di Kanada, ad k-d-yini salut, ad k-d-yini azul, ma ad k-id-yeɛqel d aqbayli, ad k-d-yini azul. Ad d-yers, sina ad yessawal akk i yimeddukal-is akk, ad ttrusun akk-nni. Ma tebɣiḍ, yeɛni, ulac aḥbak ad tḥebkeḍ dinna, dinna ad t-id-ddmeḍ, ad t-tesṭerqeḍ gar iḍudan-ik, ulac akk ugur akk. Ur ggulen ara. Alors, ma nniɣ-awen, yella wayen f ara yesḥissef umdan fell-awen, yella. Ur tezmireḍ ad teffɣeḍ akked imeddukal-ik tameddit n wass, ad s-tiniḍ ad ḥewseɣ, ad ruḥeɣ ɣer les monuments, ad ruḥeɣ, iṣaḥ-ik-id. Ad tuɣal din, ad tuɣal din d la pastèque, ad k-tessumu tizit. Twalam inebgi lḥerma, yenna-yawen-d amek tga temɛict dagi di tmurt-agi usemmiḍ akked tmurt n tizit. Donc ur teẓram, yeɛni, ulac acu ɣef tḥesdem s wigi yettɛicen da, iwet-aɣ lḥif, recto verso. Ah, d taluft. Tura ahat wigad akka d-isellen, ahat aṭas ara yenwun belli rniɣ-d sɣur-i, neɣ akkagi, i wakken, voilà, belli d ayen ur nelli ay d-qqareɣ. Amnet-iyi, amnet-iyi, amnemt-iyi, ama ara tleḥḥuḍ deg ubrid, ma tzemreḍ ad teldiḍ imi-k. Akka i d-iṣaḥ ad teldiḍ imi-k di Montréal tameddit n wass akka i s ara d-yeɣli ṭṭlam, ad tceɛlen akk l'éclairage public. Illa wawal ad tesṭuqteḍ awal akk d imeddukal, neɣ ad teqqimeḍ, neɣ d awezɣi. Akka neɣ mačči akka ay at Kanada, at Montréal? La, ur tufiḍ ay d-terniḍ sɣur-k, d ayen yellan, d ayen nɛac, d ayen nwala s wallen-nneɣ, a Mass Agawa. Ma yella deg uzal, deg uzal ma iwala-yak Rebbi ad tḥewseḍ, neɣ ad tennemḍareḍ, ad tleḥḥuḍ, ad tleḥḥuḍ ad k-teccef tidi, yerna ad tuɣaleḍ asthmatique, d akura, tu es asthmatique. Acimi? Seg wakken le taux d'humidité très élevé. Annect-nni n waman, ur tezmireḍ ad tedduḍ ad tleḥḥuḍ si l'humidité. Ma ara yexdem dinna 25 degrés, akura Rebbi am akken il fait 45 à l'ombre. Akken neɣ mačči akka ay at Kanada? Tzemreḍ ad teffɣeḍ dinna deg uzal ad tḥewseḍ? Ak-qqaren ay Agawa, llan wigad yesɛan, mxalafen akka yid-k, atan uran-aɣ-d s wadda-agi, ufan ad d-alin, ad d-sfehmen amek armi d imi ayagi d-inna akka ur d ay iṣeḥḥ ara. Yeqqar Iblis, j'ai jamais vu ça. Ah, tura, Iblis, ma yella kečč, tu n'as jamais vu ça, ata dagi Maziɣ. I kečč a Maziɣ, t'as déjà vu ça, neɣ t'as jamais vu ça? Nekk akken teẓriḍ, ay Agawa, nekkini ḥemmleɣ tizit, nekkini mi ara yi-tetteqqes, ttmaktayeɣ-d icerfan akked idurar n tmurt n Leqbayel. Mmektayeḍ-d, aṭas i d-temmektayeḍ, aṭas, aṭas, aṭas i tjuhdeḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tiqsiḍin-agi n uzɣal, azɣal d ayen yellan, l'humidité-agi d-tudreḍ d lḥaǧa yellan, mačči meɛna kul ass. Amnir Iblis, ar wehmeɣ, ruḥen ar dinna deg unebdu. Nenwa akka ad neffeɣ cwiṭ, ad nwet agurembi, akka cwiṭ di berra deg yiḍ. Tesɛiḍ ṣṣut a Mass Pacifiste, Mass Pacifiste. Ah, smeḥt-iyi, ur ẓriɣ ara tessulim-iyi-d, parce que seksiɣ. Ara sewwayeɣ. Ɛeslama-inek. Ɛeslama-nwen. Wallah, ṣṣeḥḥa, ṣṣeḥḥa ɣur-k. Azul a Pacifiste. Ɛeslama-inek. Azul fell-ak, ay Agawa, azul fell-awen irkelli. Ṣṣbeḥ lɛar aql-i sɛiɣ inebgawen tameddit-agi. Aql-i sewwayeɣ-asen ccerbal, burak, ẓriḍ amek akk nettḥadar-iten, amek akk. Gerrez-iten. Mi tenniḍ, t'exagériḍ cwiya, ay Agawa, mi tella cṭaḥ tidet quand même, ɣef tizit-agi-nni. Ilindi neɣ s l'ilindi-nneɣ, melmi akken nruḥ akken akked kra n werbaɛ ar le camping. Netta la période akk anda tella tizit aṭas, le mois de juin, la fin juin, la fin juin, akked, sɛiɣ entre le 15 juin et le 15 juillet, dinna akk c'est la pire période akk anda tella tizit aṭas. Newweḍ ar umkan-nni. Amek? Imir-nni yettuɣalen-d ɣur-an d tizit. Imir-nni akk i teǧhed, imir-nni akk i teǧhed, le mois de juin, akked alma d le 10 juillet, le 15 juillet à peu près. Eh ben, newweḍ ar dinna, yiwen umeddakel-iw akk ccɣel d abugus, akk iḥemmel akk la classe, akk iḥemmel akk ad yers akk lḥeṭṭa et tout ça. Aẓḍem-nnes i ččant akk, ẓriɣ, netta kan iẓḍem-nnes i d agulaf akk n tizit, d netta kan i aṭakin, aṭakin, yettɛeggiḍ am uderwic. Dɣa nekkini zik jeddi, zik jeddi c'était un apiculteur. Yeqqar-iyi toujours ma truḥeḍ ɣer tzizwa, jamais ad terseḍ nnwaḍer n yiṭij. Nnwaḍer n yiṭij kerhent-tt tzizwa. Netta ameddakel-agi yella yersa nnwaḍer n yiṭij, effectivement, c'est exactement la même chose i s-yeḍran. Nniɣ-as kkes nnwaḍer-ik, kkes nnwaḍer-ik, eh ben, yekkes nnwaḍer-is, d ayen tkalmi lḥala, d ayen ur tt-ttaṭakin ara. Ur ẓriɣ ara amek les insectes-agi-nni, ttwalin akken nnwaḍer, ttimajinin ccɣel c'est un gros animal, neɣ ẓriɣ d acu, dɣa ttaṭakin, ḥemmlen ad t-aṭakin, ḥemmlen ad t-ččen. Alors, c'est ça, tesɛiḍ lḥeqq cwiya, mais tella cwiya l'exagération. Mačči à ce point quand même. C'est-à-dire, ma truḥeḍ ar, ma tebɣiḍ ara ad k-id-tqerreb tizit, ilaq ara tseqmeḍ leɛṭer, ilaq ara txedmeḍ akk le shampoing akk yesɛan ṣṣabun et tout, waḥed yumayen neɣ tlata wussan uqbel ad truḥeḍ, ilaq ad tcucufeḍ, ma yella wamek, ṣṣabun inodore. Ad tsellem i ṭṭerqiɛ. Ad tsellem i tedlis wa ṭṭebrir. Keččini k t'exagérer, non, non, ur qqar ad terseḍ lparfum, ur qqar ad terseḍ nnwaḍer, ur qqar ad terseḍ, ilaq ad teffɣeḍ ɛeryan finalement. Finalement, ad teffɣeḍ ɛeryan. Xaṭi, au contraire, au contraire, surtout pas ça. Ilaq ad terseḍ aserwal, ad tettɣimiḍ ara s lcurt, muc ad ččen akk imesruqen-ik. Aṭas n ccuruṭ. Wagi d lɛawara. Taqsiṭ n lɛawara. Ilaq ad terseḍ, ẓer acu diɣen i ten-yessebɛaden, ilaq ad tceɛleḍ times. Ad tceɛleḍ times dinna ad rewlen akk. Ma tawḍeḍ ar umadaɣ, ilaq ad tceɛleḍ times, times-nni tesserwal-iten. Imir-nni akka i d-awḍen, akka win, akka tisemmaḍin-nni, akka win, akka win di lkufra. Di Kanada, i ad terreḍ, ad tceɛleḍ times. Xaṭi, llan les coins anda tceɛleḍ times, bien sûr, yella umkan et tout, kullec s lqanun. Xaṭi, mačči anda i k-yehwa ad tceɛleḍ times. Yella tesɛiḍ Xaṭer dinna ɣer-wen a Pacifiste, ma yehwa-yas i Rebbi, la police dinna ɣer-wen, amek akkenni? Ur ttqessiren ara. Lqanun. Ad agni la réglementation, elle est très, très sévère. Ad agni ḥemmlen l'application de la loi, quoi. Ma truḥeḍ seg si Fransa, Kanada, dagi di Fransa, ad k-d-inin bonjour, ma llan les enfants, ad s-inin bonjour les enfants, akken yakk, les mamies, ad dinna di Kanada tisemmaḍen. Ah, dagi, sans pitié, dagi. Dagi, la loi. Tisemmaḍen. Tanemmirt a Mass Pacifiste, ma ulac uɣilif, ad nesɛeddi awal, yiwen unaẓur d ameqqran, umi qqaren Mass Mus, wagi d win isefrayen, icennun. Azul fell-ak a Mass Mus, ɣer tedwilt n wass-a i iheddren ɣef tizzatin d yizan n Kanada, ma yella wacu ara d-ternuḍ ɣef usentel n wass-a, atan wawal ɣur-k s lɛezza. Ah, nekk ad d-iniɣ, Lkanada-agi, c'est une maladie, ah. Ayen umi d-yenna Allah, les isoglosses, neɣ la géographie des langues, ma tessiḍ i l'accent canadien, agad Rebbi, ad s-tiniḍ amek armi i ken-id-irẓeq s l'accent am wagini. Atan yuɣal-d ar teqbaylit. Azul ay agawa-nneɣ, tanida, Imazigna, azul Pacifiste, ayaw-nneɣ aussi. Azul akk TikTok chat. Ssarameɣ aql-iken di talwit. Mus. Ini-ak yiwen ɣur-neɣ, yiwen n cousin-inu yettɛici dinna di Kanada. Ini-ak ad tekkes ledra. Ini-ak ad tekkes ledra. Ini-ak ttɛerk akk tmeṭṭut-iw. Ini-ak ad s-teqqar, il est où Rabaḥ? Il est où Rabaḥ? Ini-ak ad d-truḥ, d amezwaru ad ak-tekkes ledra, tayeḍ ad k-tpiki. D abaxix, d abaxix, d abaxix. Tura, Lkanada, akka i k-yenna ugawa, ak-iqqar yella usemmiḍ, mais nekkini bɣiɣ ad ẓreɣ amek armi Rebbi, il vous a pas gâté, la nature ne vous a pas gâté s l'accent-agi. Nekkini bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que yeɛwej uqemmuc-nwen ma theddrem neɣ normal. C'est-à-dire, ma theddrem taqbaylit, taqid. Ad d-tiniḍ sa, ma, ja. Ayen kenwi ṣwiɣ. Ad k-d-meslayeɣ. Awal ar ɣur-k. Meslayeɣ a Mass Mus, nekki akken teẓriḍ aqemmuc-iw ur yeɛwij ara. Nekkini d ayen tettwalim di tweṣṣaft-agi, d nekki i yecban argaz-agi, ciṭ n wanzaren meqqren am nekk am Iqbayliyen, acu lehwa aqemmuc ur yeɛwij ara. Donc, ad k-d-meslayeɣ s tagi mi qqaren taqebqubit neɣ takibikwazt. Bonjour, monsieur Mousse. Avez-vous pris quelque chose aujourd'hui? Iqwa, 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 oui, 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 ay Amazigh, wallah ma ẓriɣ, ɛawed-d kan. Nniɣ-ak, avez-vous pris quelque chose aujourd'hui? Ah, kini uẓameɣ, kini, aɛudu billah. Ččiɣ amek i ččan yemdanen. D'ailleurs, même agawa-agi, tixẓur Rebbi, neɛyit, inna ddin Rebbi ka agawa. Ur bɣiɣ ara akk ad d-aliɣ, ad bɣiɣ ad rẓeɣ Remḍan. Awal ar ɣur-wen. Segmi Tu veux-tu manger avec nous autres? Tu veux-tu manger avec nous autres? Tu veux-tu manger avec nous autres aujourd'hui ou pas? Ah, je suis stérile. Waqila les enfants, i tebɣiḍ ad d-tiniḍ, non? Wallah ma ẓriɣ. Ah, twalaḍ tura, twalaḍ tura. Manger avec les enfants. Ah, dagi ur ssawḍeɣ ara. Aniɣ ammus. Amek ay iga wadda? Ad teẓreḍ akken yettɣaḍ lḥal i Kanadya-agi, ma sen-tiniḍ ur fhimeɣ ara acu d-qqarem. Kečč ad sen-ttmeslayeḍ s lefransi-agi, français. Netta i d-yettmeslay s lefransi-nni n Kanadya. Yiwet tikkelt, ça passe, une deuxième fois, ça passe pas. Ay agawa. Eh ben, widak, ha-tt la linguiste. Widak qui parlent le vrai français, anda ulac le néologisme-nni, akken les nouveaux mots-nni. Eh ben, c'est les Canadiens. Awal ar ɣur-k ay Amazigh, sefhem-as-d i ugawa-nneɣ. D l'accent kan ay iga wid yettewten, teẓriḍ. Wanag wallah msakit bien, kullec bien. Yerna ma yella ur tefhimeḍ ara, ad s-tiniḍ je n'ai pas compris. Yiwet tikkelt, c'est bon, ça passe. Ma yella daɣen tikkelt tiniḍ ad s-tiniḍ ur fhimeɣ ara, ad k-d-iban ɣef wudem-is am akken ur s-yeɛǧib ara lḥal maḍi. Awa, ka iga wa qqareɣ-as-d, ka iga wa qqareɣ-as-d aɣyul, et puis c'est réglé. C'est réglé depuis le début. Moi, pas parler France. Canada. Mut, qqaren-as congélateur i s-qqaren. Tezga teglasi, tettɛalma 5, 6 mois n tasmuḍi. Nekkini, je pense que c'est une question d'habitude. Nekkini tura aql-i qrib 20 sna i tura i Lkanada. Ticki ttruḥeɣ ar Fransa, ruḥeɣ ilindi ar Fransa. L'accent français i d-ibanen bizarre. Les Français ma akken i heddren akken, amzun akken ttzuxxun neɣ d acu. Tellement je suis habitué ici, c'est l'accent québécois. C'est vrai que l'accent québécois pour les Nord-Africains, pour les Français, il est très fort. D ṣṣeḥ, ur ssefrazen ara des fois mliḥ lehdur, ilaq ad tzeɛmeḍ ciṭṭaḥ akken ad tfehmeḍ acu d-qqaren. Mais d acu ma tzeɛmeḍ dagini, ula d les Français sɛan quand même un accent qui est très, C'est vrai, ça. C'est une question d'habitude, je pense. Non, les langues, les langues. Par rapport à les Algérois. Semḥ-iyi kan ay Agawa. Les langues akk sɛant, d'ailleurs, les isoglosses, s-qqaren, sɛant akk une géographie, ça va. Di taqbaylit, ad truḥeḍ, zeɛma ma tessnem taddart n At Yanni, taddart n Dda Lḥamid Yidir. Ah, tikwal slewlew, lew, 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 tu vois, tesɛa akk les accents, At Wasif, Iwaḍiyen, At Dwala, et cetera, At Weɣlis, Bgayet. Donc, il y a une géographie. A Mass Mus, atan yuli-d yiwen dagi, srid, apparemment, di tmurt-agi imi qqaren Lkanada, teẓram akken yella, ticki ara nxeddem akka tadwilt, la priorité i srid. Donc, awal ɣur-k, a Kabyle du Québec, anda i telliḍ, anda i tettedduḍ, d acu ay txeddmeḍ? Azul fell-awen, s Lkibikwa, fell-awen. Ata ad twalim kan Lkibik. Ata ur d-dduɣ di ltam-nwen, ata. Atan Lkibik. Ini-as wina Kabyle. Ini-as ddin Rebbi n ṣṣellaḥ, isma ṣṣellaḥ tmurt-agi. Ata. Wallah, ata ad twalim. Ṣṣeḥra n wedfel. Ihi twalam-d acu imi tettcuba tmurt-agi yeččan imawlan-is, yeččan terna-yaɣ ula d nekkni. Tanemmirt-ik a Mass Kabyle du Québec. Tanemmirt. Ad k-nini abrid n talwit ar tufat. Ar tufat. Mais ce qui est bien di Lkanada, ilaq ad d-nini tidet, zemren i wedfel. Dagi di Fransa ad yewwet 2 centimètres. Tebluki Fransa, ulac la lmitru, la lbus, tebluki carrément. Mais di Lkanada, ttɛicin toute l'année, kulci ileḥḥu, franchement, zemren-as i wedfel. Ruḥeɣ ussan-agi iɛeddan ar Fransa, ufiɣ-d belli txuṣ ayen din tmurt-nni-nwen, ɛla xaṭer teččur d imdanen yettakren. Ruḥeɣ ad ẓreɣ din imi qqaren tamesrafgut-nni, la Tour Eiffel, neɣ amek i s-qqaren, yiwet n temɣart ad d-tenṭeq ɣur-i, tesla-yi-d heddreɣ s tqebqubit, tenna-ak: "Ay argaz lɛali, ḥader iman-ik, ad k-akren dagi." Est-ce que yella wayagi d-nniɣ akkagi dinna ɣer-wen di tmurt n Oui, le phénomène-agi, c'est par rapport à wigad iḥerqen akkagi, les petits voyous-agi, yeɛni mačči akk. Ttruḥun-d ad akren. Yeɛni, amek i s-qqaren? Tbeznis. Anavigi, kien ad iruḥ ad yenavigi, ad iruḥ ad yettaker deg umitru, neɣ ad yettruḥu ɣer si mukan am widak-nni, am la Tour Eiffel, neɣ ad iruḥ ɣer Montmartre, neɣ anda yeqwa le tourisme. Wagi c'est un phénomène deg wasmi tella tkerḍa zik, mais mačči akkagi, ya. Mais deg wasmi d-nunfan wagi ṣḥab tikaskiḍin-agi ay dawaren, taserwalt tcerreg akk, ddu neɣ teddiḍ.